Wiki eye nigo yabeire entambe ase chikaunti ya Nyamira magega y'ababwatani ao ao gose abamenyi b'ensemo eyio gwesokia ase chinsemo ao ao korwa ebirengererio biabo igoro y'ekegancha keria kia NGCDF, ekegancha keria kia Ngafu naboigo ekegancha ki'abaseneta ekemanyekete buna Senate Oversight Fund Eke kegendererete korwanererwa ekenyare koba gekobekwa ase richiko. Rituko ria rero nigo omoroberi kwa omoerio ase ekaunti ya Nyamira ase ebikaro ebi bianya koba bigokoreka ime y'ebunge ya Borabu ase omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango oyo boigo ore omobwatani bw'ekiombe ki'erichiko ime y'ebunge anyare koba kagoikerana na koraa omoyega oyio buna agotomanyia omoriki oito Polycarp Okara. Morobori iga bogosangereria ebirengererio korwa ase abanainchi, oyio orengete konyara koba gokobeka ekegancha keria kia NGCDF, ekegancha keria gia Ngabu naboigo keria kia abaseneta koba richiko, erio banyare koba bakonyora ebitoki biranyare koba bigokonya gokora amagenderero. Nigo oika omoerio ime y'ecounty iga ya Nyamira, ime y'ebunge ya iga ya Borabu. Leo hii tumekuja kuomba maoni ya wananchi wetu kulingana na kipengele cha kwanza cha katiba yetu. Orobori oyio onyara koba gokoragwa amo nomojumbe bw'orogongo oro iga omosike Patrick Osero, mojumbe boigo bw'orogongo roria rwa West Mugirango omosike Stephen Mogaka, oyio ore ase ekomiti ye richiko ime y'ebunge enene Egati y'aba MCA korwa ase ecounty ya Nyamira amo nabananchi abwo baikerana ase aya iga ase obomo nigo batebire buna ogwetigwa kw'omoswada oyo iga na koba richiko nigo korachie konyara koba gogokonya abarai kwenyorera enengo eyio eranyare koba gegokinia amagenderero korwa ase chinsemo ao ao. Noba koegwa emeremo ere emenge chibesa chikaba chinke. Igo neri ng'a gakoira amaripoti aya, inche nare goteba ng'eri ng'a chibesa echi chimentwe, egere chiikeranie emeroberi eyende etigarete. Vile nimetembea kwa mashule zote hapa Borabu, Mheshimiwa umejaribu kufanya kazi nzuri, madarasa yamejengwa. Let CDF remain at the constituency level. Abanto abaya babekwe abasacha na abakungu, na abanto bachiete basomwe buya, mobekunde morosie ekamiti eyio engiya. Bunge etebe boigo ekamiti engiya, naende bamanye criteria togachorera abanto abaya. Inde togende bosio nari Kenya eragende bwango. Pia CDF ina address unique challenges in our constituencies because we are differently endowed in Kenya. Na pia it is part of devolution. CDF iongezwe ikuwe mingi na iwekwe kwa constitution. Onye nabo ase omosangererekano oyo iga nigo eng'ana eye iga yanyara koba gekogokerwa amo negati y'aba MCA korwa ase ecounty iga ya Nyamira, abwo boigo baganirie ekegancha kiabo koroisigwa erio kebakonye nabarabwo gokora amagenderero ase chiwadi chiabo. Tiga barakore eke kiabo kia women rep, omoseneta na abachumbe, ekero bagekerorire kiabeire, na intwe bamare koreta akamanu gaito ng'ora igo ng'a konya na baria bagochaka. Inkoripoti rigetaseni kia obwanchete kia Getembe koruga iga ase amagacho amanene y'ekegancho ekiga kia NGCDF ime y'ebunge iga ya Borabu, ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.